Wachapha singenile singaqali imbukeli masiphinde sibulise kumakhaya ngamakhaya kwindawo ngendawo njengokuba ke siphakathi naphakathi enkqubeni kwiyure ke engaphambili embukeli siye sashukuqa imiba eliqela iquka ukubhaliselwa konyulo lonyaka ozayo ukunjelo kwendebe yehlabathi yeqakamba nalapho kaloku mbukeli iAustralia iye yasithathela kuyo isithaba ngethuba kaloku isoyisa India kokumbukeli siqhubela phambili ngovimba wethu kodwa nikwazi into bana niqhubele ndingazixelanga njengubani nangokuba nisazi ndimlo Kholosa Kalubisi uMadlengothi Mazipho mamshukuma mazondwa ngezinto zakhe ndihamba naye uMamtshali Mamtshali usasekhona uyayiqhuba le ngqondo ke one thing about you ke sana hayi uzomazisa umbukeli ukuba wena ungubani uMadlengothi njengoba nawe ungululu ululu elesibili ke umbukeli lihora esilidikadikayo uma ngabe ke bungekho kuleli hora lokuqala hayi impela uphuthelwe ngoba phela beyikhala bezilila strong ngibuyile ke wembukeli akumnandi lapha ke ohlelweni bese nginikhumbule kakhulu ngiyazi ukuthi ke iningi lethu lishayekile inkosi yami hawo li broke nami nje hayi mfethu ingiyakitshekile kubed ukuba mangabe ubroke Kholosa hayi ngiyakutshela yonke into vele ubone ngathi imali uma ubroke uvele ubone into ecebezelayo nje umuntu ubona into ecebezelayo ubone ngathi u5 uthi uyasondela uthi hawu u2 uma usuthi uyacosha hayi isivalo nje sesicebezelayo akusiyona hawu nkosi yami mbukeli ke njengamanje njengoba singena ehoreni lethu lesibili ake sibheke indaba ehamba phambili. Ikomishana engamele ukhetho eyimeli IEC ithi bangaphezulu kwesigidi abantu abebeyobhalisela ukuvota ngempela sonto. Lutshani nginguleno sigusheshelo umhajo ikwekwezi FM emthonjeni 9 to 12 siyakwamukela ehleleni elitsha likamabona kude lendaba ezinabileko ekhaya jikelele sikhamba nawe noyomsebenzini uthinge esikolweni konke okuhloka kuyokuthola zamba nje siphuma phambili indaba siqahe ngezemidlalo ubujamo bezulu ukuthi na uphuma ekhaya wazi ukuthi umbathe njani konke okuhloka ngelimi oluzwisisako la ku SABC News. Ikomishoni yonyulo itize kuba bangaphaya kwesigidi abantu ababhalise ukuvota kulempela veki isuka kuyo nanjengoko bevule amaziko abo ngelivumela abavoti ukuba babhalisele unyulo lonyaka ozayo kanti iziko leIEC lithi kusuku lwesibini ukubhalisela ukuvota oqale ngentsimbi yesibhozo kusasa. Ikomishana yezokhetho iIEC ibivule ikhungo ezingu 23,296 kuzwelonke. Esifundazweni iFree State uhlelo lokubhalisela ukuvota luqhubeka ngaphandle kweyihibe nakuba bekunembhikisho eBuchabelo nasePhuthaditshaba. Amalungu omphakathi esifundazweni anembono engefani ngokubhalisela ukuvota. I've registered to vote today earlier on and I did that because I want to see changes in my community. I never registered to vote yet. The reason why I don't go to register or vote because it's not important for me and I don't benefit anything from that. Esifundazweni iWestern Cape ikhungo zeIEC bezingenabo abantu abaningi ababezobhalisela ukuvota kodwa labo abayingcosana abafikile bathi bafuna ukwenza umehluko ngevoti labo ngonyaka ozayo. Uvoto ndicinga lubalekile ngakumbi ukuthi thina ulutsha kuba lokhu sizinkokheli zangomso. Ndicinga into yoba ngaba ingxaki esijongene nazo siyinxalenye yazo ngoko ke kubalekile uba sisebenzise i-votes as part of i-solution. Eastern Cape kunezikhungo zeIEC ezingazange zivulwe ngenxa yembhikisho yamalungu omphakathi. We have 4 voting stations that are still not operational in the province. You'll remember yesterday there are 9 voting stations that did not open the whole day. But today there's 4. What is happening in those communities, it is community protests and the community members are just not allowing our our registration staff to operate. Labo abangakwazanga ukuya ezikhungweni ukuyobhalisela ukuvota basengakwazi ukubhalisa ngohlelo lwe-online kuwebsite ye-IEC. Ukubhalisela ukuvota kuzovala uma umengameli wezwe esememezele ngokusemthethweni usuku lokhetho. Umengameli we-ANC
Kwasuthi uhulumeni uzohlinzeka izakhamuzi zaseHammanskraal eTshwane ngamanzi ahlanzekile kungekudala. Eqaleni kolonyaka kwashona abantu abangama29 kule ndawo ngesikhathi kubheduka igciwane lesifo sohudo. Abavoti ke kule ndawo sebekhole bazehlela kubaholi bezombusazwe ngelithi babashaya indiva ngaleso sikhathi futhi nje nokuhanjiswa kweyidinga emphakathini wabo kuhamba ngonyawo lonwabo. uRamaphosa ke ubehola umkhankaso weANC wokubhalisela ukuvota eHammanskraal njengoba izolo bekuwusuku lokugcina lokubhalisela ukuvota okhethweni lwangonyaka ozayo. uRamaphosa ke uthi uhulumeni wabonile amaphutha nawo futhi uyimisela ukuthi awalungise. There have been weaknesses which we have all admitted, weaknesses in service delivery, but those weaknesses have been identified where they originate from and what causes them. And we are now correcting those weaknesses. For instance, water is a big issue here. And when I came a few weeks ago, we had identified what the problem was and we immediately went to the root cause, and National has now intervened because it was the task of the local government. We've intervened and we are now going to deliver clean water to our people in this area. And when I explained to them, they understood. And soon we will be having cleaner water. Umkomishanala we-IEC uJudge Daya Pillay uthi liyonelisa inani labantu abaye kumaziko okubhalisela unyulo bangaphaya kwama300 amawaka abantu abaye kwizikhululo zokubhalisela unyulo kwiphondo laKwaZulu-Natal kwaye ke abanye bebeyojonga ukuba iinkcukacha zabo zisekhona kwaye zisafana kusini na. I-IEC ithi sinyukile isibalo sabantu abasha ababhalisela ukuvota uma kuqhathaniswa neminyaka edlule. Imbiko yamanje ithi bangaphezulu kwezinkulungwane ezingama50 ababhalisa kokuqala esifundazweni, iningi labo kuyintsha. Ikhomishana ithi sebedlule isikalo akade bezibekele sona kazwelonke. The participation has exceeded our expectations even on the first day. We set a target of 1 million for the weekend, but we hit that target last night. So I think people are taking the theme of this election that we must all own our democracy quite seriously and responding to that campaign message. Ekhuluma nabafundi base-Durban University of Technology, iphini likamengameli we-EFF uFloyd Shivambu ukhumbuze intsha ngokubaluleka kokusebenzisa ilungelo layo elikumthethosisekelo. So young people must take this opportunity to make 2024 to be their own 1994 because it is a turning point in the political life of South Africa. So young people must take up upon themselves to determine and then be able to then give direction as to what to do moving forward. There is high levels of unemployment, of joblessness, of no access to education in South Africa, and the only way to change that is by registering to vote and ultimately voting. Khona manjalo kwaNongoma enyakatho neKwaZulu-Natal ukwehla kwezinga lokulethwa kwezidingo kanye nezinga eliphezulu labantu abangasebenzi kungezinye zezizathu ezenza intsha ibe manqika ukubhalisela ukuvota yize kube nomkhankaso omkhulu ukubhalisela ukuvota owenziwe amaqembu ezepolitiki kanye ne-IEC. Iziteshi zokuvota endaweni zibike izinombolo eziphansi zababhalisela ukuvota okokuqala. Esinye seziteshi ezinkulu zokuvota endaweni sibhalise abantu abasha abangama26 kuphela. Nayo le ndawo ike yahlonzwa njengendawo engenalo uzinzo kwezepolitiki. Kunyuswe isibalo samaphoyisa kodwa nokho azikho izigameko ezibikiwe. Ngingononhlakanipho Magwaza ezindabeni ze-SABC. Izakhamuzi zase-Diepsloot zithina kuba kuneyingqinamba ezikhungethe umphakathi zinethemba lokuthi ukhetho lwangonyaka ozayo luzoza nezinguquko. Izakhamuzi eziningi ezihlalele ovalweni ngenxa yobugebengu obudlangile kule ndawo. I-Diepsloot indawo egcwele abantu kakhulu futhi nemjondolo eminingi. Nabantu abahlala kuleli ngokungekho emthethweni kuyinkinga enkulu. Ubugebengu nabo budlangile. Izibalo zakamuva zikhombisa ukuthi i-Diepsloot ingenye yezindawo eziyingozi kakhulu kuleli. I hope changes will be here, will be there for everyone, especially in crimes, in jobs, and ama-facilities wabantwana besikolo. Abaholi bomphakathi bathi banethemba lokuthi ukhetho luzokwenza abantu kule ndawo babumbane. Too much crime. Still we are going to patrol
too much crime still now. So now I don't know where we are going to get a solution to stop crime. Usuku lokugcina lokubhalisela ukuvota alibanga nasigameko futhi nezikhungo zokuvota zivulwe ngesikhathi. They need to exercise this opportunity because the future of this country belongs to them. They must know that if they don't, it means they cannot change the current situation. Ngisho noma iningi lingesanalo ithemba kodwa abanye abantu banethemba lokuthi zizoba khona izinguquko. Inkundla yolwaphulo mthetho yamazwe ngamazwe i-ICC iqinisekisile ukuba urhulumente waseMzantsi Afrika uthumela amaxwebhu ecela uphando malunga nezenzo zikaSirayeli ngobundlobongelo obuqhubekayo eGaza. Umphathiswa wezobudlelwane bamazwe ngamazwe unethemba lokuba namanye amazwe azakwenza okufanayo ngesindululo sokuba kuthatyathwa amanyathelo ngakuSirayeli. Uhulumeni waseningizimu Afrika uzibophezele ngelokuthi elakwa-Israel kuzofanele lethweswe icala ngodlambedlu oluqhubeka eGaza. We've submitted a letter indicating that this is a referral from a state party, South Africa, and we also provided an annexure which indicates the areas in which we believe that crimes against humanity have been committed. Umengameli uCyril Ramaphosa umemezele ngestatimende sohlangothi likahulumeni welakuleli ngesikhathi esohambweni lwakhe lwaseQatar. We also are joined by a number of other countries that have done a similar type of action, and others are doing their own referral, and many people around the world and many countries and peace-loving people are appalled at the situation that's unfolding there, and we do it out of love for justice, out of love for fairness, and we want justice to be done to the people of Palestine. Eparlamente iqembi Economic Freedom Fighters liphakamise ukuthi makuvalwe ihhovisi lenxusa lakwa-Israel elizinze ePitoli. We have always called that Netanyahu must be charged by an international criminal court for the atrocities and genocide that is being committed in Palestine. We make no apology about that. NgoLwesibili amalungu esishayamthetho azovotela isiphakamiso esenziwe i-EFF maqondana nekusasa lehhovisi lenxusa lezwe lakwa-Israyeli. Kanti ke mbukeli kungekudala nje sobe sisihamba sesiyobheka ukuthi ke simi kanjani isimo sezulu, kodwa ngiyazi ukuthi mangabe sibuya esimweni sezulu sizobe sinesihambeli esobe sixoxisana naso Madlungothi. Ewe injalo wena mamtshalo uyaqonda bana Ekhaya Jikelele siyathanda into yokuba sixhobisa ababukeli bethu ngaka konke okuqhubekayo. Xa sibuye evenkileni bukeli sizawushukuqa umba eningatsho wena mamtshalo into yokubana yintsinda badala kudala siyithetha kudala siyikhalimela nalapha enqubeni Ekhaya Jikelele sibena sanazo indwendwe zithetha ngawo lomba umba webullying, kodwa ke ngoku sawujonga umba webullying ezikolweni, ibullying ephenjelelwa ngabafundisi intsapho. Kuba xa ngumfundi esikolweni wena mamtshali uyaqonda ukubana umfundisi intsapho okanye utitshala nguye kumele bana uyakufundisa uyakukhulisa, kodwa kubhlungu ke ngoku ukuzawubona into yokubana utitshala ibe ngulo oza kubhulisha. Hey, thina sithembile ukuthi ingane yami sesikoleni uthisha uzowuyena ozonakekele abheke ukuthi ingane yami isezandleni eyifudumela rights, kanti uyena ke o in reverse ozohlumisa ingane. Kwabhlungu kakhulu wena mamtshali kuba kwiziveki nje ezigqithileyo sesalahlekelwa ngumfundi wesikolo uSibusiso Mbatha ekholelwa into yokubana otitshala baye bambhulisha ngenxa yobubili bakhe, singathi lokubana uzibandakanya ne-LGBTQI, so ngenxa yokuba bengam-understand bathetha amagama, so you can imagine into yobana ngabafundi ngotitshala waqonda into yobana hayi makazithatha ubomi wabe uyasweleka kanjalo. Hayi kwaze kwabhlungu nokho Madlungothi, sethembe kodwa ukuthi ke isihambeli sethu ke sizokwazi ukuthi sicacisele sisifundise nomuntu ke nombukelo sekhaya akwazi ukuthi athole something from leyo conversation. Njengamanje ke mbukela ke sithi nje qhu amehlo lapha ke sibheke ukuthi sime kanjani isimo sezulu.
Enkosi kakhulu ngokuhlala nathi nisasibukele kaloku apha kwinkqubo eniyithanda kunene Ekhaya Jikelele. Sibambe ngazo zazibini kubabukeli bethu abapha ku SABC Plus. Siqhubele mbukeli novimba wethu. Ubomi bomntwana ke bubunjwe esikolweni. Njengoko ixesha elininzi elichitha notitshala kunye nogxa bakhe. Kelishwa ke otitshala bajongene nomsebenzi onzima ukuxhobisa abafundi ngendlela ezahlukeneyo. Kutshanje ke kukho umfundi othebe kanti uyazibulala kwiphondo laseGauteng ekholelwa ukuba ucalulwe ngootitshala ngenxa yesini sakhe. Uqonda ngakubi mbukeli malunga nendlela otitshala abaphatha ngayo abafundi. Sizawuncokola nesithethi sesebe lezemfundo eGauteng, umnumzana Steve Mabona. Mnumzana Steve, masikubulise sikwamkele enkqubeni yethu Ekhaya Jikelele. Sibambe ngazibini ngokuba wenze ixesha nathi ngalentsasa. Simbulise nabambukeli bonke. Kubhlungu kakhulu into yokubana sinale ngxoxo yomba webullying ezikolweni. Ungathi mnumzana zithini izicwangciso zenu njengesebe zokuqinisekisa ukuba otitshala bayayiqonda into yokuba umsebenzi wabo ubandakanya uqinisekisa ukuba bakhulisa uluntu olunenkolelo ezahlukeneyo? Abotishara bayayeleliswa ngendlela yokuthi kufuze baziphathe njani ulaba sesikolweni, ngoba abantwana kuyenzeka ukuthi bona bahlukumezane babodwa. Kunendlela yakhona ekufuze babahelebha abantwana ukuthi bangahlukumezani, bese kodwa kunendlela yokuthi bona abafundi benzani ukuthi bakwazi ukuthi bazi ukuthi lokhu bakwenza. Mayisimnyango ukuthi sibafundise, silule sibabonise ukuthi into ziyenzeka ngale ndlela, kufuze baqale lokhu nalokhu ukuthi kwazi ukuthi sisizane nabo abantwana bangahlukumezeki. Manje isikolo lesokhuluma ngaso i-SGB bayile bona bakufundisa, bayile baqeqeshwa kuhle ukuthi baqale ini nani, kodwa nje abafundisi balapho kenge bona baye lapho manje kuza kufuze baqhubeke bakwazi bakululwa kuhle, bafundiswe ukuthi kufuze benzeni nangabe abantwana bayahlukumezeka esikoleni. Esikolweni apho umfundi uthe bakanti uyazibulala, angumoya wakhe ungalala ngoxolo. Lenza ntoni isebe ukuqinisekisa ukuba ontanga bomfundi othe wabekanti uyazibulala bayaluleka ngokwengqondo? Singabalibala abazali kuba lento mnumzana uSteve yenzeka ngexesha elibi apho abafundi bejongele into yokubana bachophele imviwo zokuphela konyaka. Ngoku xa uzokwenzeka izinto ezifana nezi, ndiqinisekile into yokubana iyaxhela kakhulu emphefumulweni wabo. Into nentena yenza uqinisekisa into yokubana niyabaluleka ngokwengqondo? Iye khona sibalulile ngokwengqondo, sikhamba nomnyango wezehlala kuhle. Sinabo ke balingani bethu nabo abakwazi bawenze lo msebenzi. Sathoma ngaleya veke nakuvele isifo, yakhumbula ukuthi yolenzeke lapha ngo-October ngo-23-24 njalo. Saqhubeka ke bekade solo sikhona emngcwabeni saya, saqhubeka esikolweni abantwana babuleka ngaleyo ndlela, noma sibuyele kuveke epheleleko lakade sise umbiko sile emndenini nabo sasenza ukuthi laba abalula ngokumkhumbulo beze babe khona, ngoba isingazi kuzakwenzakalani. Ngembala umndeni wahluthuka kakhulu kwambala, manje kwaphuza ukuthi balule ngaleyo ndlela. Siyazi ukuthi esikolweni saqhubeka sakhuluma nabafundisi ababandakanyekako lapho, nabo ke sababoniswa lelithi ukuthi bayokuyajani phambili kwenza njalo, ngoba i-report le yasho ukuthi kufuze kube nokulungiswa ukukhona esikolweni lapha. Kuhle kakhulu into yokubana niye nabe kanti niyangenelela niliseba. Mnumzana uSteve, singathanda uqonda into yokubana ingaba niyanxibelelana kusini nanemibutho yamalungelo oluntu ejongene namalungelo LGBTQI+ uqinisekisa ukuba otitshala bayayiqonda indlela emabajongene nayo ngezi ziganeko? Ndiyathemba into yokubana ngaphambili uye wathi into yokubana ninaluqeqesho apho nifundisa otitshala ngokubonisa into yokubana ilizwe eli lihlukile kwaye linabantu abahlukileyo.
kwaye siyaqonda into yokubana nakulo nyaka ophelileyo njengesebe lezemfundo niye nabe kanti niza nezicwangciso zokuba nikwazi ukufundisa esikolweni malunga nomba we-LGBTQI ukuphelisa ubundlobongela obugqubayo esikolweni. Niye nabe kanti niza nee-toilets okanye izindlu zangasese ezingatsho into yobana azikhethi sini, zi-gender inclusive ngelamangesi. Ingaba la manyathelo eniwathabathayo njengesebe lezemfundo ingaba onele kusini na? Wona azokusizwa mithetho le umnyango wezefundo owenza ukuthi uqedelele basitshele ukuthi kuyaphambili sokusebenza njani, ngoba kufuze kungabi yinto ye-Gauteng kuphela, kuze kube yinto ye-South Africa yonke. Imithethwana leyo bayaqedelela ukuthi bayibhale ukuthi sizokusebenza njani, kodwa nathi nesi-Gauteng sakubona ukuthi nasalinde imithetho leyo asiqhubeke-ke sifundise ukuthi akumukeleke ukuthi abantwana umuntu angahlukumezeki nakasesikolweni sethu. Iye uyakhumbula ukuthi imithethwana le yathi isahlongozwa njalo, waphuma ababelethi abanye baganunwabo bathi bona bavumelane nento ezibhaliweko lapho mhlawumbe. Manje kuyaqedelela ukuthi na uphuma kumthetho lo sazi ukuthi wonke umuntu uzabe eneme azi ukuthi uyafuze ukuthi sifele kubhale ngaleyo ndlela. Manje siyaqhubeka thina siyasebenzisana nayo imikhakha le ye-LGBTQIA+. Manje sibachiduze khulu kwamambala ngoba kuleya ndawo ekuleni siyabona ukuthi mhlambe kuzofuze sisebenzisane nabo khulu ukuya phambili. Ndiyakuva mnumzana uSteve into yobana uthetha apha ngolomthetho sazawupasiswa ngoba njengokuba eyiliwe. Ndingathanda nje ukrobisele nombukeli into yokubana kuwo lo mthetho ingaba mhlambe zeziphi izinto ezabe ziqulathwe nguwe in terms of i-guideline nendlela mhlambe abafundi abazawumisela ngayo, njengoko kaloku even phakathi kwayo i-umbrella ka-LGBTQI+, uyafumanisa into yobana bakhona nabanye abazawuzi-identifya batsho into yobana mhlambe bona bakwi-transgender. Ingaba mhlambe kulomthetho zeziphi izinto ezawuqulatha uqinisekisa into yokubana uyahambelana nomgaqo siseko wesikolo njengoko kukhona nempahla ezihambelana kumgaqo weseko wesikolo? Into enkulu la kufuze kwazeke ukuthi akunamuntu afuze ahlukumezeke esikolweni. Umthetho uzabe ukhamba lapho ukuthi ungubani akunakuthi kufuze uhlukumezeke wena ngobumini bakho. Manje umthetho uzabe ugale yonke into ukuthi manje sisebenzisana njani. Into yakhumbula ukuthi inkolo kunendaba yokuthi umntwana umbatha nje uniform. Manje kunabanye enkolweni yazi ukuthi kwaziwa ukuthi kunomsana kunomntazana. Manje umthetho lokufuze usize ukuthi lo othi mina uniform ngimbatha enje akafuze kuthiwe awa wena ngoba umsana akafuze umbathe nje. Indezo zonke lezo nokuya endlini zokuzithuma nalapho kufuze sihlukanise sazi ukuthi sikusebenza njani, sizwane umthetho uzokwazi ukuthi usiheleze ngoba ekulu into efuze yenzeke akunamuntu ofuze ahlukumezeke nakasesikolweni. Mnumzana uSteve, ungathi mhlambe ngawapha amanyathelo aye athatyathwa ngakubafundisa intsapho ababonakalise uqalula umfundi ozibuleleyo? Uye wasityabisela into yokubana niyakwazi ukunikeza okanye niye nanikeza induduzo ngasemphefumlweni kogxa bakhe. Siyathanda ukuva into yokubana kubafundisa intsapho ingaba yintoni eyenzekileyo. Ukuqukubhela nje ndiyathanda into yokubana xa uzawusivalelisa kuba iinkcukacha manani ziphezulu kakhulu njengokutshila into yokubana le nto ayixhapha kangakuphela apha eRhawutini kodwa nakwanye amaphondo siyayibona into yokubana umba owebullying uyagquba kakhulu. Sibabonile olathitha nako kwiphondo lase-Eastern Cape bezibulala ngenxa into yobana kaloku bajongelwa phantsi kuba kusithiwa bazizangoma. Sibabonile nolufuno bezibulala. Iya isanda iqhubeka. Ingaba unobangela kwaye zintoni enizenzayo?
Kuyabonakala mbukeli into yokubana siye saphulukana naye umnumzana uSteve Mabona besetha naye kaloku esuka pha kwisebe lemfundo kwiphondo laseGauteng. Asazi noba mhlambe ke pha emaqhosheni bayazama into yokubana baqhagamshelana naye kusini na. Right mbukeli kuyabahuleka into yokubana noko siye sabe kanti siyaphulukana naye umnumzana uSteve Mabona besetha naye kaloku mbukeli ngebullying esiyibona into yokubana iqhushalaza ezikolweni apho sibona ke ngoku mbukeli kuba kumaxesha amanitsi siye sibone ingabafundi ababhulishanayo bebodwa kodwa ngoku kwesisigano sibona otitshala becalucalula umfundi igama lakhe nguye uSibusiso Mbatha uyobe kanti mbukeli uzigqithisa amafu emva kokuba kaloku otitshala bakhe ebebona into yokubana bayamcalucalula ngesini sakhe. Umnumzana Steve Mabona uye wasityebisela ke mbukeli into yokubana baye bayichophela ezithendeni njengesebe lezemfundo kwaye ke mbukeli banikeza nenkxaso yasemphefumlweni kogxa bakhe njengoko kaloku mbukeli abafundi bechophele imviwo zokuphela konyaka. Uyatsho ke mbukeli into yokubana ulukhona uqeqesho abanikezayo otitshala uqinisekisa into yokubana bayayiqonda lenhlalo mhlambe bonakala ngathi ayiqhelekanga yayo iLGBTQI. Besingathanda ke ukuhlabela mgama nalovimba kodwa ke siye saphulukana naye kodwa ngoku masithi qhwi siye evenkileni ungayindawo ubukele ekhaya jikelele. Enkosi kakhulu ngokuhlala nathi sasibukele apha ekhaya jikelele SABC Plus sibamba ngazo zozibini kanti ke ixesha leholide zehlobo sele lifikile ixesha ke eligcwele iziyunguma imitshato imigidi ndibala ntoni na ingaba mhlambe ufuna izimvo zokuhombisa kumsitho wakho jonga ngabisa xhalabi kumagumbi ethi ke osasazo sinamanejala yeziyunguma nonava kunye nonomdla kaloku wokwabelana nathi ngengcebiso zokuhombisa imicimbi. Uthembise amaholwane ungumnikazi ke wenkampani yemicimbi yeTMS okanye iTMS kwaye ke uneminyaka engaphezulu kwe10 ngamashumi lawo mbukeli wamava xa kuthethwa ngolawulo lwemisitho. Thembise masikubulekisise sikwamkele enkqubeni yethi ekhaya jikelele unjani ngalentseni? Enkosi to invite me here. Ndiyabulela balapha ndiyavuya balapha nababukeli. Yes. Wow. My name is Thembisa. Timas #Timas events. That's me. Yes, #Timas events. Ulapha man. Go wenze kwampeche wafika wahambisa izinto zakho kaloku lapha ekhaya jikelele. Uyayazi abathethe mbethelekayo. Hayi ngobele zenzele wena ungalindi babathethe. Next time I know ne. Next time yes is another day. Thembisa wenza umsebenzi omhle kakhulu and siyaqonda bana ngoku selisondela ixesha abanye bethu sesifumene izimemo siyemitshatweni yimigidi ngaphazi baby shower kuningi and yathanda into bana usikhobisela into yokubana njengoko wena usebenza nge-decorations ne-events ungathi mhlawumbe ulwazi lwabantu luphangelele xa umuntu mhlawumbe ezawusingatha umsithi into bana makabe nantoni adecorate njani kube njani. Okokuqala ngizoqala ndithi abantu abafani omnye unalo lwazi omnye akanalo lwazi so the best thing xa ufuna iclient when somebody calls me athi Thembi I would like to have let's say umgidi womntanam if unalixesha masidibane sibonisane kuba again ezibenthe abantu abafani ibudget yakho neyomnye asizofana mhlambi wena awumind to spend whatever because unayo omnye akanayo kodwa uyambawela la 5 star enala 10,000 yakhe so xa sidibene it makes easy for mna nawe so that sibonisane okay ke sisi ndilapha ngoku ndinale mali what can you do to make lento ndiyirhalelayo ndikubonise ngoba ndijonga sisi masiqala hlobo nohlobo so the la contact la appointment to sit down sobabini sibonisane is very important. Oh wow ndiyayithanda lento because bizoba ngumbuzo wami olandelayo into yokubana xa ndisiza kuwe mhlambe let's say ndine-event ndinomtshato into yokuqala ithini so soyicacisile into yokubana into yokuqala i-appointment ba uhlala nami phansi njengomuntu ozawusingatha umsitho ufumanise indaba yebudget nokuthi mhlambe umuntu ufuna ntoni. Ndiyayithanda ke ligama olisebenzisileyo ibudget kuba ikakumbi abantu mhlambe umuntu akazuyijonga indaba ukuthi i-decoration uzowenza ngomzuzu wokugqibela
lokugqibela mhlambe une event kulo December lo next month seye kufonela seyisithi yo Thembi nansi into kuthini udilishana njani uqinisekisa into bana umuntu umcalma down kwaye ufumana oneliseke ngalomsebenzi okanye ngalonto ayichophele phansi nawe ingcono othi une 1 month kukho bane 6 days afone umuntu athi Thembi ndikuve ngobani bani andizazi bandithini ndiqonda ndikufonele andinayo enye choice so mna ke a client is always to me lento zakuthi kum lubizo ndithanda ngenhliziyo yami yonke ndandisebenza ngaphambili I resigned to do this so anything endizifaceayo andizibonisa izi-challenges ndiyibona ngokuthi I'm growing so xa undifaka kula pressure because I was professional before ndithi again sisi masize sithethe phansi uthi okay the 20th today cawe yi-28th unomtshato uphoxwe yindawo kuyo what can we do sobabini okay ke no masiqale apha into yokuqala xa sidila ne-event idate yakho inini it's very important the date when what time is your event so that I can be able to maneuver things working on your schedule where the venue yakho ikhona can I be able kule time frame ndifumanayo to ndikwazi bana ndiyenze yonke lento then when I gather that information like ndifunayo when what where venue yaqala i-process which okay we can make this happen kulento uyithethayo kuba ndijonge nemifanekiso udirector wethu asihlalela yona pha emva mhle kakhulu umsebenzi wakho and into endiyiqokelelayo nendiyibonayo kulento oyitshoyo into yokubana yivenue iphi indawo ithini but into endiyibonayo engathi ibaluleke kakhulu apha yi-theme yes ndiyafuna usicacisele usikrobisele nombukeli when it comes to into ye-theme ibaluleke kangani nomsebenzi wakho as uzongena in yibona ke i-theme Jikelele ivele theme this was a Mercedes-Benz launch the one that's previous they were launching the new car that is important why because like theme iphuma kule nto uyenzayo uthi ke ukumulontsha le moto and uzayilontsha le moto with women because the car is feminine so I come up with an idea ukuthi let's be elegant let's be beautiful let's play with all shades of pink because the all shades of pink as you see when you take them the photographer wow you as a decor person if our vision or our like art on your head ideas you always think my husband always gets shocked at me when I wake up at 12 or 1 a.m. And a vision will come like there's an event but something will come up 1 o'clock 12 I'll write down and then I'll consult you, say, how about this? I leave this. Ndiyafuna ke ngoku into yokubana sibone ezinye izinto zokuhombisa othe wabe kanti uyazenza nezi themes uthetha ngazo and ndiyayithanda nale nto ibalulayo into yobana uthi kuthi kratya ebusuku kuthiwa the witch hours uvuke wena uvukiswa yivision yokuba hayi man ingase le nto siyithi thatha ndifuna umbona lo thatha wakho kwezi foto nalena ndiyabona into yokubana kwi-glasses ikhona i-theme there's also useries pink nakhona ingathi it's more outdoor. Yes, this one is more outdoor. Funny enough, this one, they were doing my birthday. Ne? Oh. They were trying to do my surprise birthday. So when I came in, but unfortunately for them, that was my birthday. The tablecloth, have caption. Hi, not on my birthday. So ndiyaphendela perfection ndiyayithanda into enhle and ndiyithanda nje into enhle ndiyayithanda into perfect because my mission is as long the client is happy when I see my client because normally I did over 400-seater gala dinners 500-seater so when I see my client emnyango kukangene mntu esithi wow thank you iba ngathi ndinike imiliyoni. Wow. Because that's what makes me happy. When that wow gives me that satisfaction.
Yeah, and esidinga kanye lo ngqondo, especially when it comes to services kubantu abasinikeza inkonzo. Kudingeka le ngqondo into bana xa ndizawunkqonkqoza eminyangeni wakho ndithi ndicela undecoratele, xa ndiwubona umsebenzi wakho ndithi hey, because la event it's not just event kodwa ndi create memories. Yinto ebekudala ndiyiplanile ndiyifuna, so ndiyayithanda kakhulu lento ithetha into kubana into wena ekuchulumincisayo kukuba iclient yonwabile. Ndiyathemba nabathi mhlambe bafuna ungena kwezoshishino, bafuna ungena kwi-events and decoration, loo nto bazayithathela emnyango. Ndiyathanda ukwazi kaloku kuba ngoku singena kuthiwa kuba ne-trends, kungena le kuphuma le. Siyakhumbula kudala into yokubana kwakunala mabhomfoqo e-flowers ayemakhulu ayimahle ngelo xesha, siwavuyela kodwa siyabona into yobana ngoku ingathi sekuyatshintsha. Ndiyathanda into yokubana usikrobisele into yokubana kweli ilixa what is trending yintoni mhlambe into e-outdated. Ndiye ndithi kwi-clients, mamela sis, decor is like fashion, timeless, iyatshintsha. Awukwazi unxiba into enxitywa ngumamakho, ewe ungayizhushu up, but you cannot wear the same thing uyinxiba ngo-1960 uyinxibe exactly the same way. You can beef it up and do your own thing. Ndikhumbula I got married young, 2004. Emtshitweni wakho azaflowers fake ngathi kusemangcwabeni. Ndikhuluma sana njani amangcwaba neza tulo zeplastic zimhlophe zifakelwa i-chair covers. Look at my like that. That is the in thing. I-chair covers. Okay. Hayibo i-chair covers. Then nanto ibhinqiswa phambili esinqeni i-bow tie. Yes. I know. I don't deal with fake flowers. I tell the client straight. It's as much as painful, but let's make your event alive. Because kaloku andithi ufuna into yenzayo, whatever that you do impilo, you speak life. Make fresh flowers for me. No chair covers for me. No bow ties for me. Let's be 2023, we evolve. Period. And ekugqibeleni but andizoyenza ngenhliziyo embi, khona abanye abasazithandayo. Yabona nazanto zadraping kube ngathi kusententeni nase we understand. You don't do those things. Now you do the backdrops that will cover this whole hall. Yeah. And omnye umba ngaphambi kokuba sikhululwe ngithanda into yokubana uchaphazele, because ngoku abantu sebexhaphakile into yokubana benze i-picnic, fumanisa into yobana hayi masiphumele ngaphandle kuziwe ne-chocolates nezinto ezimnandi. Ndiyathanda into yobana usicebise also nabathi mhlambe thina asifuni uba ngaphandle, sifuna uba lapha endlini mhlambe sondlale noba kwi-lounge. Ndiyathanda into yobana usicebise usikrobisele into yokubana kuwo lo December singenza njani. I think what I can say too, after COVID, people want to go out. People, they live for today. They want to be there. So I love outdoor spaces. And I like tranquility, beautiful grass, your picnic, when you're doing your picnics, you know. So I always, when I'm on Monday, it's my admin day, and I check out spaces. Because it's ungabhuri. I cannot give you land when they nike omnye last week. Yeah. So if you say botanical gardens, I must take you somewhere else. Now you feel special on a day. So picnics is December, when I be happy, when I breathe, when I be free, when I, you know. So yeah. Wow. That's what I can say. Thembisa, masibulele kakhulu ngexesha lakho, mhle umsebenzi owenzayo. Kwaye siyathanda kakhulu into yokubana uphuma nasephondweni, mhle umsebenzi owenzayo. Ndiyayithanda izinto zibalulekileyo ukuba wena eyona nto iphambili kuwe kukuba unikeze kwi-client even into yobana xa seyikhululekile ithi hayi ndonele. Enkosi kakhulu. Nathi siyekhaya siyabulela. Enkosi kakhulu. Thank you for having me. Right, mbukeli we-Ekhaya Jikelele lo besincokola naye nguye kaloku uThembisa Maholwana, ngumnikazi ke wenkampani yemicimbi i-TMS. Right, masithi qhipha evenkileni iqiniseka uyindawo ubukele i-Ekhaya Jikelele. Sibambe ngazo zozibini mbukeli, usasibukele kaloku apha ekhaya Jikelele. Uyayazi kaloku mbukeli into yokubana ikhaya ulibona ngendwendwe, kuthi kungena lo kuphume lo,
apho uyaqonda ukubana ngenene lo khaya lifudumele. Unganqinela nami mbukeli xa ndisithi apha ekhaya ngenene sifudumele kwaye sinalo nothando. Sihlabele mgama ke mbukeli sikuphathela ke iindwendwe zethu. Kanti ke namhlanje sithetha noSiphendule Fikani oyimbongi nenzalelwane yapha kwiphondo laseMpuma Koloni eMthatha. Kungatshona ke ilanga sibala italente anazo kodwa ke eyona ikwincam yenhliziyo yeyokuqulunqa imibongo kuba isithi ke izisa uxolo kwaye luhlobo lobugcisa olunika indawo yokucamnca ngesiqu kunye nobuhle behlabathi. Njengoko kaloku nimbonile uzile apha kumagumbi ethu osasazo kwaye ke sizawuncokola naye ngomsebenzi wakhe. NoSiphendule molo. Molo sisi. Unjani? Ndiyaphila kuhle kunjani kuwe? Ndiyaphila nami inkosi kakhulu ngokuba usinqonqozele nathi savula amasango ethu wabe kanti ulapha kwitafile yekhaya Jikelele. Ngaphambi kokuba ke sifunde ngakumbi ngomsebenzi omhlo wenzayo khawuzazise nakumbukelo bukele ekhaya babulise kunapha eMthatha. Igama lami ndinguNoSiphendule Fikani, ndaziwa njengoManzotho. Sisiduko sami eso kodwa ikwasi-stage name sami eso. NdingwaseMthatha kodwa ndikhulele apha eGoli, ndafunda apha high school, primary ne-tertiary yami ndifundela apha. Ndenze media and graphic design, ndi-qualified graphic designer ndingatsho kanjalo. Kodwa ke ngokuba ngento endiyenzayo ngoku i-poetry and ndisebenza eGauteng Treasury. Wow, hayi kutshiwo ngenene into kubana jonga zininzi izinto kodwa ke ekuyincam yenhliziyo yakho yiyo ipoetry. So Manzotho khawusixelele into kubana njengoku sithi ipoetry iyakuphilisa apha emphefumlweni khawusinabisele ngalonto. Umthetho wami ndingumuntu onentloni. Ndiye ndingakwazi ukuzichaza ngendlela endiziva ngayo ngamaxesha amaninzi. So ndiye ndithande ukuzoba okanye ndibhale ipoetry okanye ndibhale i-short stories. So ke ngokuye kwafana umanisa uba ipoetry yiyo lena endenza ndikhululeke kakhulu xa ndizibhala. Ndiye ndizive ngathi khona umuntu endithethe naye okube ngathi ichomi yami kanje. Ngoba nasebusuku kuyafika nje ndivuke ndibhale, kwezinye kuyenzeka ukuba ndingazibhali ivele izenzekele nje ndizithethele. Into ethi lena lubizo kuba kaloku ubizo lukuvusa nasebusuku ufikelwe zezoncinga ube kanti uyabhala. So ndiyathanda into yobana usikrobisele nje so njengoba uthi uyabhala ufikelwa zezoncinga ubhala kuphela okanye uphinde futhi wandule uyithethe ngokomlomo okanye uphelele ekubhaleni? Zikhona endizibhala kuphela ndingazithethi ngokwami. Ndiye ndithande mhlawumbi uba ibe ngasi ingenziwa ngomnye umuntu uba ndiyakwazi uba wena nawe ukwelicala lethu lenza ipoetry ibe ngathi lena ingenziwa nguwe ngoba ngendlela mhlawumbi wena owenza ngayo nendlela othetha ngayo endikuva uthetha ubiza ngawo amagama kuba mna ndingumuntu oteketayo andikwazi nothetha kakuhle. Khona ezinye ndingakwazi ukuzithetha ngokwami kodwa endizibhalileyo ezinye ndazibhala phinde ndizithethe ngokwami ke. Ndicela nami undenzele umbongo ndizawenza kwaDisemba. Kuba singena kwixesha leziyunguma. Ndiyathanda into yobana unabisele nombukeli othi uyarhalela ukuva into yokubana xa uthetha ngemibongo ephilisayo nemibongo ezawuthi ikuvuse ebusuku lele ikuhlebezele ithi thetha nantsi into. Ingaba mhlambe xa ubhala ugxila kwintoni? Ingaba mhlambe impembelelo yemibongo yakho isuka kwizinto esizinqongileyo apha bathina okanye zizinto ngathi mhlambe zizinto ezenzeka apha kuwe? Ezinye iba zizinto ezenzeka kum, ezinye iba zizinto ezisinqungileyo. Ndingathi futhi ndingumuntu onaso nesiphiwo sokubona. So ezinye izinto zifika njengesiphiwo sami. Mna ke ngoku ndiye ndichazele njengombongo xa ndithetha emntwini. Ndiyakwazi ukubhala ngento engekenzeki kanti sezokwenzeka. Iyo ngekhona ixesha ndike ndayeka ukubhala imibongo ngenxa yaloo nto yokuba ndibona uba lento iyandoyikisa nami ngoba ndibhala ngento endingazaziyo ibe ngathi mhlambi kuba ndibhale ngento embi ezokwenzeka ibe ngathi ndingumuntu ofuna kwenzeka izinto ezimbi ebantwini ibe izinto ezikanjani. Uviwe ndimcamago kuloo ndawo futhi ndiyafuna ukrobise kule nto itshoyo into yokubana kufika imibongo uyibhala ufumanise uba mhlambe imibongo yezinto ezisazowenzeka. Uba siyajonga mhlambe kwixesha lakudala zazikhona imbongi neemboni ezazibonisa izinto ezenzekayo. Ungathi mhlambe imbongi esizibonayo ziphila lixesha lubizo unganqinela nami xa ndisithi mhlambe ukubonga lubizo? Ukubonga lubizo sisi futhi ixesha elinintsi uyakwazi uthi uyalilwisa kodwa lungalwiseki njengakum. Bendizama ukulwisa ngoba ndisithi andikwazi uthetha kakuhle ndizawuthini ebantwini xa ndithetha mhlawumbi abantu abazondiva. Kodwa ngoku ndibonile ukuba akho nto yokuba ndizibambe lena into ndibiziwe kunyanzelekile ndiyithethe ngoba ke
kuye kuyenzeka uba ndithi hayi andizuyenza xa sendihambile ndizive ndingakhululekanga emoyeni ngoba kaloku andilenzanga ubizo lwam. Kwaye funeke nayo iphilise umoya wakho, iphilise nabo bakufutshane kuwe. Ndingathanda into yobana wabelana nombukeli wethu ngemicelimngeni ohlangabezana nayo njengembongi. Ama-challenges oqonda uba okay hayi kulena indlela mhlambe kukhona apho ngathi ndityibilika khona kodwa ndiphinde ndizivuthulule. Ixesha elininzi kuba ubizwe endaweni kuthiwe sicela uzosibongela uye ufumanise kuba xa ufika phaya nivumelene nomuntu ukuba nizongena ngo-10 xa sendifika phaa ngo-10 uthi wena hayi uzongena ngo-1 ngoku ixesha lam liyatyeka ngelo ndlela okanye undibize uthi wena uzondinika i-exposure ayibhatali, exposure ayizundenzela uba ndikwazi ukhwela iteksi ngomso ndiphinde ndiye kwenye indawo, exposure ayizubhatala rent, exposure ayizundibhatalela ukutya ngoba nathi singabantu sidinga ukutya and zinto ezinjalo ixesha elininzi. Usathetha ngokubana because into ebalulekileyo njengoba usitsho into yobana i-exposure ayizubeka kutya etafileni akubeni ke zikhona izinto esingazibona into yobana ngenxa ye-exposure umntu uye waba kanti wanyukela ngasentla. Ungathi ke ngoku zintoni abantu abalindele kuwe, zintoni ozenzayo ii-projects ophezu kwazo obonayo into yokubana abantu bangazijonge? Okwangoku ndizama ukudibanisa italente lam lokuzoba nele poetry. Ndizama ukudibanisa uba xa ndizoba ndikwazi ukubhala ngayo loo nto endizobileyo ndiphinde ndenze ngayo ke ngokumbongo njengoba khona ishow endizobe ndiyiphefoma kuyo nge-1 kaDisemba apho ndizobe ndenza yona loo nto leyo ndizobe ndisebenza ngokuba ndizobile ndiphinde ke ngoku ndibonge. Ndiyakubona into yobana uyancuma xa uzijonga uproud ne uyazingca uzibethe isifuba ngawe. Ndizingce kakhulu especially xa ndibona lena i-picture leya bendisandoyenza ndabe ndingekho right kakuhle ndabe ndophuke nokuphuka kodwa ndaziqonda uba ngenxa yoba le nto ikum ndizawuyenza noba ndingekho right ndahamba ndayoyenza. Le nto ilubizo kaloku. Abantu abafuna ukuqhagamshelana nawe kuba uye wathi thaca kule tafile yase-Ekhaya Jikelele ngeentlelo onazo omameleyo othi yazibona ezinhlelo ndifuna ukucollaborate nawe okanye bafuna ukukumema kwimisitho bangaqhagamshelana njani nawe? Phaa ku-Instagram ndinguNosi Nosi Fikani uManzotho futhi enye underscore but Nosi Fikani and then ku-TikTok ndisemtsha phaa ku-TikTok ndike ndizilibale ndinguNosi Fikani okanye Nosi Manzotho. TikTok uqiniseke into yobana uyaposta uyaphusha nathi sakulandela apha Ekhaya Jikelele. Enkosi kakhulu ngokuba wabelane nathi nomsebenzi omhle owenzayo. Utshila into yobana uyakwazi into yobana ubhale futhi eminye uyibonge. Singathanda ukuqubula nalapha Ekhaya Jikelele. Mhlawumbi ikhona into osiphathele yona uke uphilise umphefumlo wababukeli be-Ekhaya Jikelele. Cela usiphilise khona into osirecitele yona osiphathele yona. Ewe ndizawuzama uqulunqa. Hayi ke uyabona la camera jonga yona ngeyakho uphilisa ababukeli bethu. Cele. Themba likamazizi nonzotho oyini na ukuba uyophule kangaka inhliziyo kanyongo. Ndikhumbula mhla uyisenonina bezijula ijacu ephumelele emagqabini kweleshumi intombi yabo lithemba labo watsho mazizi zemyala uthunjana wakhe. Thembakazi mntanam ukhumbule sithembele kuwe. Wawubangise egoli umbombo ngethemba lofunda de agogode wafunga kaloku yena uSteshana uzayifunda de ayityekeze. Uthe kungeentsuku zatyala waqala wathandana noThemba isithando sikathando intando yeninzi. Uzamile uzininzi ukuyizinzisa le kamazizi kodwa amaciko ocilizwa celiwe bacimela abazali icebo. Waqala waba inkwenkwezi into obona ngobomnyama. Mini yabanye. Wamxilonga wamxelela ugqirha qina ntombi ikhona imishwanguzo. Bambapho sifuna nje ubakhalisela. Unzima unzulu kunjawo njoku kini bendingayilindelanga ke le bendithi njengoba uthi hayi ndingumntwana entloni kodwa zaphuma zathi tha le nto ilubizo. Andanoba ndithi nguThembakazi okanye ndikubize ngegama lakho kodwa enkosi kakhulu ngokwabelana nathi. Mhle kakhulu umsebenzi wakho njengembongi. Siyathemba into yokubana naxa seluphezulu uzawubuya uzapha Ekhaya Jikelele sithi ntingantakandini. Enkosi sisi. Right imbukeli we-Ekhaya Jikelele lo ke besithetha naye yiyo kaloku imbongi uNosiphendule Fikani besixelela ke ngomsebenzi wakhe wokubonga. Kanti imbukeli siyiqwela siyiqongqotha ngolohlobo iyure yethu yesibini
2 sizawuthi qhwipha evenkileni sibhatala amatyala kodwa xa sibuya sakube singena kwiyure yethu apho sizawuziqwela siziqongqothe leyo ke yiyure yesithathu ubukele Ekhaya Jikelele.